täname meiega koostöö eest. Püüame teile näidata, mida kontrollprogramm endast kujutab. Olete selles kontrollprogrammis, kuna olete oma seitset muutnud või emuleerinud või mitte. Muutmine võib muuta seitset nii, et saate vaadata piraatkanaleid või mõnda muud. Emulatsioon on sellised programmid nagu 7-8-7 jo, või mis tahes muu arvutis kasutatav programm, mis võimaldab seitset vilma ostu ja loata kasutada. Mida võib lugeda ebaseaduslikuks teoks? Teate juba, piraatlus on usas kuritegu, eriti Eestis. See võib kaasa tuua 250 000 euro dollari suuruse trahvi ja 5-aastase vangistuse. Kui leidsite selle ja selle tõi usaldusväärne ettevõte nagu Starman ja mõni muu, siis võis keegi selle sees olevaid süsteemi vaile ja riistvara muuta. Kui see on nii, lülitage kohe välja ja hellistage kohe ettevõtte telefoninumbril, et nad saaksid selle asendada. See programm näitab, kuidas kinnitada, et teie seitset on seaduslik ja ametlik. Pärast seda. Programm näitab teile tuvastatud muudatusi. Kui tuvastatakse muudatusi, keelatakse teie seitset seest vaatamine ilma põhjuse ja hoiatuseta jäädavalt. Kui jätkate seitset modifikatsioonide tegemist pärast karistuse määramist. Teie poole pöördutakse politsei kalkriips kohalike võimude poole seoses toote ebaseadusliku muutmisega. Aitäh kuulamast!